Helo a chroeso nôl. Os ydych chi'n cofio, if you remember, edrychon ni ar yes, no yn y Gymraeg yn y gorffennol wythnos diwetha. Yr wythnos hon, bydd Anna yn edrych ar yes, no yn y presennol. Y presennol, the present tense. Yn y presennol, dyn ni'n aml yn defnyddio'r ferf bod I ffurfio yes, no. In the present tense, we often use the verb bod, to be, to form the yes, no answers. Edrychwch ar y tabl ar y bwrdd, a dyma esiample. Wyt ti? Ydw. Are you? Yes, I am. Ydy e? Ydy. Is he? Yes, he is. Ydy chi? Grŵp o bobl, lluosog. Ydyn. Are you? Plural. Yes, we are. So every yes, no has a meaning. Enghraifft, ydw? Yes, I am. Ydy? Yes, he is. Neu, yes, she is. Cofiwch hefyd, remember also, mae'r clue yn y cwestiwn. Ydy? Ydy. Oes? Oes. Enghraifft, ydy hi'n braf? Ydy. Oes car gyda chi? Oes. Ac mae'r negyddol, the negative, yn syml. Just add nac. Ydw? Nac ydw. Ydy? Nac ydy. Ydyn? Nac ydyn. Oes? Nac oes. Felly, I grynhoi, to summarise. Tips I gofio, tips to remember. Yes or no, mae sawl gair yn Gymraeg. Cofiwch, learn the verb to be. Mae'r clue yn y cwestiwn. No is easy, just add nac. Every yes has a meaning. Hwyl fawr!